Сайпем компаниясында біз жұмыс денсаулық және қауіпсіздік мақсаттарында бас қосқан жанұямыз. Біз мақтанышпен және шешіммен әр қиындыққа төтеп бере отырып бірге өсеміз. Бірақ біз мұны жақсырақ істегіміз келеді. Әр қашанда өз жұмысымызда күн сайын ойларымыздың және эмоцияларымыздың әр сәтінде біздің барлық жұмысымызда біз әрдайым қауіптер мен қатерлер туралы хабардар болуымыз керек. Өзіне өзі қанағаттану сияқты. Осы себепті біз өзімізге айқын ережелерді белгіледік. Айқын және қарапайым іргелі ережелер біз жұмыс істеген кезде бізді толықтай қорғайды. Позицияға не лауазымға қарамастан Сайпем компаниясындағы барлық адамдарға, бізбен бірге жұмыс істейтін барлық адамдарға арналған ережелер. Не істеу керектігін және не істеу керек еместігін көрсететін ережелер. Өмірді сақтайтын ережелер. Бұл қауіпсіздік ережелері қауіптен қорғайды. Және зақым шегу, және жазатайым жағдайдың апаттық салдарларының алдын ала отырып, болашаққа қадам басуға мүмкіндік береді. Сайпем қауіпсіздік саласында жетекші екеніне мақтанады. Бірақ біз бұдан да жақсы істейтінімізді білеміз. Біз нөлге қол жеткізуіміз керек. Нөл жазатайым жағдай. Нөл қайғылы жағдай. Нөл төзушілік. Өмірді сақтау ережелері. Қорғаныстың негізі. Оларды үйреніңіз. Оларды пайдаланыңыз. Оларды таратыңыз. Барлық жерде, барлық уақытта, үнемі. Өзіңіз үшін, жанұяңыз үшін, қызметтестеріңіз үшін, барлық жақсы көретін адамдарыңыз үшін мұны тек бірге істей аламыз. Өмірді сақтау ережелері және не істеу керек еместігін